إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، лераме бусалба нах, вайна ма-хаъара, хӀокху вайгахь долчу ислам динан уггар коьрта, уггаре лакхара хир долуш долу Ӏибадат ламаз ду. Оцу ламаза тӀебоьдучу некъаш бу тӀаккха. И ламаз уггар коьрта хилар вай дӀадаханчу хутбашкахь дийцина, коьрта Ӏибадат, мехала Ӏибадат хилар дийцина вай, тӀаккха оцу ламаз и кхоччуш вайгахь хуьлуьйтуш болу некъаш, уьш Ӏамо безаш бу вай. Вай цӀано яр дуьйцуш охьадогӀуш дара даханчу хутбехь. ЦӀано яр хьокъехь 15 дакъа ду аьллера вай. ЦӀано яр хьокъехь 15 декъах ворхӀ дакъа дийцина вай. Вай и хӀунда дуьйцуш ду, цӀано яр, и хӀунда Ӏамош ду вай, цунах 15 дакъа а дина, и хӀора дакъа кхетаме хилийта, тӀаьхьакхиа атта хилийта, дуьйцуш ду вай иза, амма хӀора вай хьахош долчу хӀуманан далилашкахь, шен далилаш далош а, дарсашкахь дийцина вай иза. Бахьана хӀун ду вай и дийцар? Пайхамар дош ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تقبل صلاة من أحدث حتى يتوضأ». Цхьанне ламаз кхочуш хир дац, я къобал хир дац, цӀена а волуш, шегахь цӀано а йолуш, ламаз карахь долуш волуш, дичи бен аьлла хьадис ду пайхамар. Иштта Къуръан чохь аяташ ду: «إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين». АллахӀ Дала дукха безаш бу шайгахь долу вонаш Ӏадда а дуьтуш, тоба а дина боьрзуш болу нах Дала дукха безаш бу. Иштта «ويحب المتطهرين», цӀано еш, цӀано коьрта хеташ, цӀанлуш, ламазаш оьцуш, дегӀан хиш кхорсуш, нажас долу хӀума лардеш болу нах, уьш АллахӀана дукха безаш бу аьлла, АллахӀан дош ду. Иштта кхин дош ду АллахӀ субхьанаху ва таӀала: «فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين». Къонахой бу Делан хӀусамаш чохь, маьждигаш чохь бу уьш, уьш муха бу хьуна аьлча, лууш бу уьш, дезаш бу уьш, цӀеналла, цӀано езаш бу уьш, тӀахьара бохуш долу хӀума дукха дезаш бу уьш, тӀаккха АллахӀана дукха беза-кх. Иштта цӀанонан бала болуш болу нах АллахӀ Дела уьш дукха безаш ву, аьлла, Къуръан чохь дуккха аяташ ду цу хьокъехь. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, вайша ламаз тӀе дӀахӀиттале, вайна хаа дезаш долу цӀанонах дерг Ӏамош охьадогӀуш ду вай. Тахана бархӀалгӀа дакъа سنن الفطرة. سنن الفطرة, оцу цӀано яр декъехь цхьа дакъа ду, бархӀалгӀа дакъа ду иза. Фитра бохург хӀун ду? Сунан бохург хӀун ду? قد اختار الله سننا للأنبياء. АллахӀ Дала Ша бохкуьйтуш болуш болу пайхамарш халкъашлахь, царна хаьржина некъаш ду, цаьргахь хила дезаш и некъаш, Ӏалайхимуссалам, Делера салават-саламаш хуьлийла царна. Иштта АллахӀ Дала и цаьргахь долуш долу и некъаш, вайга царах тарло аьлла, اقتداء بهم أمر الله, АллахӀа омра дина ду цаьргара масал хьаэца аьлла. وجعلها من قبيل الشعائر التي يكثر وقوعها ليعرف بها أتباعهم ويتميز بها عن غيرهم. وهذه الخصال تسمى سنن الفطرة, аьлла тӀаккха Ӏеламнаха. Уьш кхечу нахах, кхечу динехь болчу нахах, пайхамаршна тӀаьхьа богӀуш болу нах билгалбохуш, церан билгалонаш ю шуна, аьлла, 10 хӀума билгалдина. وهي عشرة. Хьалхарниг الختان. Бер дуьнен даьлча божабер суннат дар. Вай матте дирзинарг суннат дар, хаддар бохург ду иза. ворхӀалгӀачу дийнахь хилча гӀолехь долуш. ШолгӀа ал-истихьдад, шолгӀаниг бехке меттиг го цӀанбар, Ӏоврат го цӀанбар, совнах чо дӀабаккхар эр ду вай цунах. КхоалгӀаниг натфул ибт, пхьаьрскело цӀанъяр, пхьаьрскело яла а яьлла хир еш яц пайхамарна тӀаьхьа богӀуш болчу нахехь. Иштта йоьалгӀаниг такълимул азафир, пӀелгий, когий маӀарш яцъеш, хедош хила безаш бу пайхамарна тӀаьхьа богӀуш болу нах. Къассу шшариб, мекхаш дацдеш хила безаш бу. Ва къад раххаса тарку хазихил ашъяъ илал арбаӀин. Амма бакъду, Ӏоврат го цӀанбар, иштта мекх дацдар, маӀарш хедаяр, пхьаьрскело цӀанъяр, уггар дукха хьуна бехказло елахь, 40 де уггар дукха доза тоьхна цунна. Ва ла Ӏузра ли таркихӀа баӀда залик. 40 денал соввалар иза Далла Ӏеса хилар ду. Амма хӀора кӀирнах цкъа йина цӀано ян хьажар, иза пайхамарна тӀаьхьавазар ду. ЙолхалгӀаниг иӀфаул лихья. Бусалба стеган юьхь йолуш ю, бусалба стеган юьхь тӀехь чо битар. Бусалба стаг шен мажа, мож доладар, маж йитар эр ду-кх вай. Иза пайхамаршна тӀаьхьавазар билгалонех цхьа билгало ю. ВорхӀалгӀаниг икраму шшаӀр, муьлхха дегӀа тӀехь маж, коьртехь болуш болу чо, цуьнан лерам бар, цӀано латтаяр цуьнгахь. Иза а ду. БархӀалгӀаниг тарку шшайб ва ибкъаухӀу. Шена къоьжалла яьллехь, вуьшта аьлча шен чо, юьхь тӀехь болу Ӏаьржабалла, кӀайбалла болабелла болу наг болу чо, и бух ца бохуш Ӏадбитар, бух баха ца оьшу иза. Бух баккхар пайхамарна тӀаьхьавазар ца хуьлу иза. ИссалгӀаниг тагӀйиру шшайб бил хьанаъ. Къежвеллехь стаг басар яр, шен маж, и басар яр Ӏаьржа басах ларлуш. ИтталгӀаниг ат-татӀйибу бил миски ва гӀайрихӀи. Пайхамаршна тӀаьхьа богӀуш болу нах хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума и лелош хила безаш бу. Вуьшта аьлча, шех боьха хьожа йогӀий техьа, со бахьана долуш кхечун новкъарло хирий техьа, маликашна новкъарло хирий техьа аьлла, ларлуш хила везаш ву бусалба стаг, ара волучу хенахь къаьсттина маьждиге водаш а, шен когех а хьожа йогӀий техьа кхечарна, кхечо сужуд деш йолу меттиг а, цо вониг эрий техьа суна аьлла, шех вон хьожа яийтарх бусалба стаг ларвала везаш ву. ЦӀано ю иза. И вай йийцина йолуш йолу, и итте фитра, сунан ал-фитра олу царах. Адамегахь хила езаш йолу цӀано ю иза. Адам адам хилар билгалдоккхуш, цул совнах пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, тӀаьхьавазар оцу стагехь долуш долу иза а билгалдоккхуш. ИссалгӀа хӀума я иссалгӀа дакъа ду вай 15 декъах. Ал-вудуу, ламаз эцар. Фадлул вудуу, оцу ламаз эцар тӀехь 12 хӀума билгалдийр ду вай. Ламаз эцар хьалхара хӀума вайна хаа дезаш дерг фадлул вудуу, ламаз дозалла хаа деза вайна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀун долчу къематденахь шен умматехь болу нах нахана юккъехь муха хир бу хьуна уьш аьлча, гӀурран мухьаджжилин хир бу уьш. И бохург хӀун ду, масал далийча, говраш дуккха, говраш хилча оцу юккъехь кӀай, хьажа юккъехь кӀай дерг йолуш йолу говр къаьсташ хуьлу-кх иза, чӀамар, олу-кх вай цунах. Иштта Мухьаммад умматехь болу нах халкъ юкъехь къаьстина хир бу уьш, къегина хир бу уьш, хӀунда шайн ламазаш оьцуш, цара йиллина хилла йолуш йолу меженаш нуьре лепаш хир ю церан, аьлла хьадис ду. Цундела оцу хьадисо къегина вайна билгалдоккху ламазаш эцар сийлахь Ӏамал хилар. Иштта и ламаз эцара, оцу вай деш долчу ламаза услови, бехкам бу иза. ШолгӀа хӀума хӀун дийр ду вай билгал ламазах лаьцна? Фараидул вуду, оцу ламаз эцарехь ца хилча ца довлуш хӀумаш ду, уьш вай дита йиш йоцуш, ламаз эца вай дӀахӀитташ. Уггар хьалха церах перзаш олу, перз бохург хӀун ду хаа деза вайна. Перз бохуш долу хӀума дита йиш йоцуш долу хӀума ду, декхар долу хӀума ду иза. Уггар хьалха ният ду. Ламаз оьцуш волу стаг ният хила дезаш ду. Ният деш йолу меттиг дог ю. Цхьаволчо, ас ният до ламаз эцаре долу суннаташ кхочушдан олий, цкъа цхьа ният до, юха ламаз эцаре долу перш кхочушдан олий шолгӀа ният до. Делахь иштта Ӏама а деш баккхийчара вай хьадаьхкина. Делахь тахана вайна хаа деза, кхачаме дерг, суннатехь дерг, сецна дерг, цу тӀехь вай дӀадахаро, вай дӀабаханчарна дан зе дац иза. ТӀаккха дӀабаханарш галбевлла хилла-кх баха ца деза вай, цхьа суннат гучудаьлча. Цара цхьана мазхӀаб тӀе а тийша лелийна, ну, делахь тахана вайна билгалдаьлларг, ламаз эца дӀаволлуш волу стаг, цуьнан даг чохь ният хилар, ламаз эца. Суннат болу белхаш хила цо кхочуш беш-беш, я фард болуш болу белхаш хила уьш, багахь «Бисмиллахь» аьлчахьана и волуш. ШолгӀанаг, эцу перзеха ламаз оьцуш волчу стагана «Бисмиллахь» алар ду. КхоалгӀанаг, бага мерчу хи кхарзар ду. Бага мерчу хи кхарзар суннат ду бохуш дӀаихна ду вай. Амма и перз хилар, иза юьхь юкъайогӀуш хилар вайна билгалдаьлла дуккха некъашца. Цундела бага мерчу хи кхарзарехь кӀадо ян езаш дац вай. ДоьалгӀанаг, غسل الوجه مرة واحدة, юьхь йила езаш ду вай ламаз оьцучу хенахь цкъа, перз ду иза. ПхоьалгӀа, маж юкъа йолуш волу стага оцу маж юкъа къаьсттина хи а догӀуьйтуш, чкъора тӀе хи кхочуьйту агӀо ян езаш ю. ЙолхалгӀа, غسل اليدين إلى المرفقين مرة واحدة. Пхьаьрсийн голаш тӀе кхаччалц пхьаьрш дила дезаш ду. Цкъа. ЯлхалгӀа, ворхӀалгӀа, مسح الرأس مرة واحدة. Коьрта тӀе масхь дар ду. Цкъа. БархӀалгӀа перз, مسح الأذنين مرة واحدة. Оцу коьрта тӀе масхь дечу хенахь и лергаш коьрта тӀе деш долчу масхьийн юкъа догӀу, лергаш чу масхь дар. ИссалгӀа, когаш билар хьоркех кхаччалц. Хьоркаш кхаччалц когаш била безаш хилар. 11-гӀа, الموالاة, юккъе хан ца йолийтар. Вуьшта аьлча, цкъа цхьа ког била а биллина, юха и бакъа а бина, цу тӀаккха кога носки йоьхна, юха важа ког буьллуш. И мегар дац. Юккъе хан ца йолуьйтуш, ерриге а меженаш цхьабосса йила хьажа везаш ву хьо, цхьа агӀо, цхьаъ якъаяллалц ца Ӏаш. Амма йовха йолуш арахь, дукха малх къегина агӀо елахь, ша якъалуш хилча, тӀаккха цигахь цхьа а такаллуф яц, ницкъ бац хьуна беш. Юха 12-гӀа, التيامن, бакъахьа агӀо даим хьалха боккхуш хила везаш ву хьо ламаз оьцуш. 13-гӀа, الدلك لمن كان ذا شعر كثيف, иштта чоьш дегӀа тӀехь сов долуш волу стага ша ламазан юьлуш йолу меже хьакхаяр, иза 13-гӀа ду. Уьш дерриге а вай дийцинарш перзаш ду. Церах цхьа хӀума бух дита мегар дац, церах цхьа хӀума юкъах дита мегар дац ламаз оьцуш волчу стага. ХӀинца кхоалгӀа хӀума дуьйцур ду вай ламаз эцарх лаьцна. سنن الوضوء, оцу ламаз эцарехь суннат белхаш бу. Уьш ша ницкъ ма-кхоччу бита ца беза бусалба стаг. ХӀунда ял хуьлуш долу хӀума лоьхуш ву вай хӀора а. Хьалхарниг, ламаз эца стаг дӀаволавалале дӀахӀоттийна сивак хила еза. Сивак бага а хьаькхна, юха غسل الكفين في أول الوضوء, ламаз эцале кхузза ши куьг дилар, хӀокху хӀуттучу метте кхаччалц. КхозлагӀа, الدلك لمن لم يكن ذا شعر طويل, еха, деха чоьш доцуш волу стаг дегӀа тӀехь, цо хӀетте а шен меже ша юьллучу хенахь жима хьакха а еш, дегӀа тӀе куьг хьокхуш меже йилар. Иза суннат ду. ДоьазлагӀниг, تثليث الغسل, эхь юьллуш йолу меже кхузза йилар, кхузза юьллуш лелаяр суннат ду. ПхоьазлагӀа, тӀаьххьара хьо ламаз эцна ваьлча, хӀара дешнаш алар: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. И аьллачул тӀаьхьа кхачам бу. Я и а ца олуш: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Я и дешнаш, оцу шиннах цхьаъ лелор ду ахь. ЯлхалгӀа, хьо ваьлча ламазан эцар ши ракаӀат суннат ламаз дийр ду. Уьш ламаз эцарехь болу суннат белхаш бу. ДоьалгӀа хӀума вай билгалден дерг ламаз хьокъехь, ламаз эцар хьокъехь, ما يجب له الوضوء ду. И ламаз карахь хила дезаш долу хӀуманаш хӀун ду? Уггар хьалха, ламаз карахь а доцуш, ламаз хуьлуш дац. Вуьшта аьлча, ламаз дан лууш волу стаг, суннат ламаз хила, парз ламаз хила иза, карахь ламаз хила дезаш ду цунна. ШолгӀа, тӀаваф деш волу стаг ву, Макка вахана волу, Хьаьжин цӀенна гонна дӀа тӀаваф деш хуьлу, и тӀаваф деш волу стаг ламаз карахь хила дезаш ву. ПхоьалгӀа хӀума оцу ламаз эцарх лаьцна: الأمور التي يستحب لها الوضوء, и ламаз карахь хилча, дезий долуш, суннат долуш, ял олсам йолуш долу хӀумаш дуьйцур ду вай. Хьалхарниг: عند ذكر الله, Дела хьехо охьахиъна волу стаг я Къуръан деша охьахиъна волу стаг, цуьнан ламаз карахь хилар суннат ду, дика ду. ШолгӀаниг: عند كل صلاة, массо а ламазана хьо дӀахӀоттале хьалха ламаз карахь далахь а, ламаз эцар суннат ду. КхоалгӀа: عند كل حدث, ламаз карара долушехь, ламаз эцар даиман карахь ламаз хилийтар суннат ду. ДоьалгӀаниг: الوضوء من حمل الميت, хьо дакъа эцна кешнашка ваханехь, ламаз карара даккхар я ламаз эцар суннат ду, карахь далахь. Иштта: الوضوء للجنب إذا نام دون اغتسال. Нагахь санна хӀусамненца юкъаметтиг йоьжна а волуш вижа лууш валахь, ламаз эцна ша дегӀан хи даккхаза вуьжуш валахь, тӀаккха ламаз эцна дӀавижар. ЙолхалгӀа: الوضوء للجنب إذا أراد الأكل. Жанаба тӀедеана волу стаг, вуьшта аьлча лийчар тӀедеана волу стаг, яа хӀума яа лууш валахь, ламаз карахь долуш хилийтар. Иштта: المعاودة للجماع. Юкъаметтиг юха шолгӀа яийта лууш волу стаг цкъа хиллачул тӀаьхьа юха ламаз карахь хилийтар. Иштта бархӀалгӀа ламаз карахь хилар суннат долу белхашеха: الوضوء من القيء. Стаг Ӏетта винехь, тӀаккха ламаз эцар суннат ду шен карахь далахь. ИссалгӀа: الوضوء من أكل ما مسته النار. ЦӀар тӀехь йина йолу яа хӀума, кхехка а еш, цӀар тӀехь йина йолу яа хӀума йиъна волчу стага, цо шен карахь далахь а, ламаз юха карладаьккхича, юха ламаз эцча суннат ду. ИтталгӀа ша дӀавижале, меттавалале ламаз эцча суннат ду. Дерриг вай дийцина долуш долу хӀуманаш шен баххаш вай дийцина дарсашкахь. ЯлхалгӀа: مسألة في الوضوء لمس المصحف. Оцу ламаз эцарх лаьцна ялхалгӀа хӀума ду вай хьахор долуш. Ламаз эцарехь 12 хӀума ду вай дийца дезаш. ЯлхалгӀа долу хӀума: Къуръанах, мусхьафах куьг Ӏоттар хьокъехь ламаз карахь доцуш волу стаг. Ламаз карахь доцуш волу стаг кхаа кепара ву. Цхьаъ ламаз доьхна ву, жима ламаз дохар. ШолгӀаниг лийчар тӀедеана а волуш ламаз доьхнарг ву, кхоалгӀаниг зуда ю. Ламаз доьхна кӀирнах я батта чохь ламазан мегаш йоцуш хьалахӀоьттина. И кхуьйца цхьабосса оцу Къуръанах куьг Ӏотта мегаш ву я вац аьлла, цу тӀехь Ӏеламнехан дуккха къамелаш ду. Ца магийнарш бу, магийнарш бу. Делахь вай заман чохь гӀараваьллачу мухьаддисо хаьржинарг иза мегаш хилар ду, хӀунда бусалба стаг цкъа а нажас хуьлуш вац, Къуръан чохь далийна долу аят, цунах куьг Ӏотта мегар дац аьлла, Ӏеламнаха далош долу аят, иза хабар ду, хабар бохург маликаш дуьйцуш. Маликаш бен, цӀеначу маликаш бен Ӏуттуш дац куьг Къуръанах бохуш. Омра дац иза аьлла дукхахболчу Ӏеламнаха. Омра дац иза. Омра бохург хӀун ду? Ламаз карахь долчо бен ма Ӏоттийла аьлла, омра дац аьлла, иштта тафсир дина цуьнан. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, делахь ламаз карахь доцуш куьг Ӏуттучул а, ламаз карахь долуш куьг Ӏоьттича и дезий, сийлахь дуй хаьа вайна. Амма мега, ца мега тӀедаьлча, мегаш хилар некъ иза тоьлуш гина вайна дика хууг АллахӀ Дела ву. ВорхӀаззалгӀа نواقض الوضوء, ламаз духуш болу белхаш хаа деза вайна. Оцу ламаз эцарехь, ламаз духуш болу белхаш массо а Ӏоврат йолу, шине Ӏоврат йолу, ара йолуш йолу хӀума ю, цхьаъ. ШолгӀа хьекъал чуьра стаг ваьлча, наркоз хила иза, я вуьшта хила, хьекъал чуьра дӀаваьлча стаг. КхоалгӀа مس الفرج بشهوة, бехке меттигах дагахь хӀума долуш куьг кхеттехь. ДоьалгӀа эмкал жижиг диънехь. ПхоьалгӀа хьекъал чуьра волуш наб озийнехь, хиъна валахь, тевжина валахь, цхьа а такъйид, башхалла йоцуш, тоьлуш долу даш тӀедоьгӀча. Оцу балхаша ламаз дохуьйтур ду стеган ламаз карахь хилча. БархӀаззалгӀаниг باب أمور يظن أنها تنقض الوضوء وليست كذلك. Оцу ламаз эцарехь вай дийца дезаш дерг 12 хӀума ду элира вай. БархӀалгӀа хӀума хӀун ду аьлча, ламаз духу моьтташ цхьадолу мазахӀибашкахь Амма тоьлуш дерг и духуш ца хилар болуш болу бархӀ некъ билгалбийр бу вай. Хьалхарниг: مس الفرج بغير شهوة. Дагахь хӀума а доцуш, Ӏовратах, бер Ӏоврат хила иза, я шен Ӏоврат хила иза, Ӏовратах куьг кхетаро ламаз ца духу бохуш болу некъ, цхьаболчу мазахӀибашкахь и духуш ду аьлла билгалдо, делахь а и духуш ца хилар дагахь хӀума ца хилчи, иза тоьлларг ду аьлла Ӏамийна вай. ШолгӀа: لمس المرأة, зудчух куьг кхаьччи, ламаз духуш ца хилар, нагахь санна дагадеана хӀума дацахь. Иза Ӏамийна вай. КхоалгӀаниг: خروج الدم لجرح أو حجامة ونحو ذلك. ЦӀий даьккхичи, я муьлхха чевнца деана долу цӀеро ламаз дохор дац, делахь мазахӀибашкахь акъвалаш къийла ду цу тӀехь. Иштта доьалгӀа: القيء, стаг Ӏеттийчи, Ӏеттавар дукха хили, кӀеззиг хили, ламаз духур дац. Вай ма-аллара, цу тӀехь дешнаш ду. Иштта الشك, стаг шек ваьлча, шен ламаз доьхна техьа, ца доьхна техьа аьлла, шек валаро ламаз дохуьйтур дац, хӀунда аьлча билгалдерг ламаз эцар ду цунна коьрта чохь дагадогӀуш. Дагардалар шек верг ду. ПхоьалгӀаниг: خلاف ذلك. ПхоьалгӀаниг الشك ду элира вай. ЯлхалгӀаниг: الإحساس بالنقطة دون تيقن خروج البول. Шен Ӏовратехула тӀадам баьлла моьттуш, къаьсттина воккха хилчи, стагана васваса хиларо дан новкъарло яц ламаз деш и валахь, хӀетте а цунна билггала шен хьотӀа гӀуллакх хилла ца хилла ца хиънехь. ТӀадам болуш санна цунна хетаро ламаз дохуьйтур дац, тоьлуш долу дашца. ВорхӀаззалгӀа: الأخذ من الشعر أو الأظفار, ахь коьртий чо баккхарх, маӀарш хедаярх ламаз духур дац. БархӀаззалгӀа: خلع الخفين أو الجوربين, ахь тӀе масхь дина долу, кога йоьгӀна йолу мача хила иза, я маьхьсий хила иза, я когахь йолу носки хила иза, и дӀаяккхаро а ламаз дохуьйтур дац. ИссалгӀа оцу ламаз эцарехь вай хьахон дерг مسائل في الوضوء, масаилаш ду. И бохург ду, вайна хаа дезаш хӀумаш ду. Уггар хьалха: مضمضة باليمين, багахь мерчо хи кхоршуш волу стага цкъа хьалха ша и хи хьаоьцуш, цхьаьна хӀара куьйга кера юккъехь хи хьа а эцна, бага, ах, важа диснарг мерчо озадар. И ду. ШолгӀа: الاستنثار باليسرى, юха аьрру куьйга мерчуьра и арадаккхар, эхь мерчо озийнарг. КхоалгӀа: المضمضة والاستنشاق من غرفة واحدة. Цхьана куьйга хила деза суннатехь дерг а, бага мерчо кхоршуш долу хи цкъа хьаэцна хила деза. Ах бага, ах мерчо. ДоьалгӀаниг: المبالغة في المضمضة والاستنشاق إلا من صيام. Бага мерчо хи кхоршуш волу стаг мелла а чӀогӀа кӀорге, цуьнан тидам боккхуш, ша цӀан йо ца йо, и ши меттиг чӀогӀа цӀано ян еза цо, ша марха долуш вацахь. ПхоьалгӀа: تخليل اللحية, мажа юккъе хи кхаьчча ца кхаьчча, оцунна сема хила веза иза. ЙолхалгӀа: وجوب مسح جميع الرأس, коьрта тӀе массо а метте масхь дан деза, цхьана метте масхь дарх кхачам бац. Коьрта тӀе массо а метте масхь дийр ду цо. كيف يمسح الرأس, муха дийр ду аьлча, ши куьг тӀаддина, ши куьгга коьрта тӀехула дӀахьур ду, юха тӀехьа хьалха хьадохьур ду. ТӀаккха и тӀера долу шина куьйга хӀара хьажош болу пӀелг лерга чу бохуьйтуш, юха хӀара нана пӀелг тӀехьа хьала хьокхур бу. Шинне агӀор иза масхь ду. يمسح الرأس مرة واحدة. Коьрта тӀе масхь дан цкъа бен мегар дац бохуш мазхӀабаш ду. ГӀардаьлларг ду, делахь тоьлуш дерг шозза дан мегаш хилар, кхузза дан мегаш хилар, цуьнан баххаш балийна вай. Масхь дечу хенахь а, шозза а, кхузза а наггахь а суннат дендеш а, иза мегаш хилар билгалдина вай. Юха коьртехь йолуш йолу йовлакх, цунах хӀун олу аьлча, ал-Ӏимама олу цунах, вай къомо лела ца йо, делахь Ӏаьрбийн махкахь лелош ду и йовлакх Ӏаьрбаша. Иза и йовлакх коьртехь долуш волу стага шен хьажа тӀе масхь дина, юха кхидӀа оцу коьрта тӀехула дӀа масхь дичхьана волу иза. 12-гӀа: مسح باطن وظاهر الأذنين, вай ма-аллара, лергашна масхь дечу хенахь чухула, тӀехула дан дезаш ду. 13-гӀа مسح الأذنين بماء الرأس. Хи коьрте масхь дечу хенахь хьаэцна долчу, оцу тӀадделла долуш долу пӀелгашца масхь дийр ду ахь лергаш чу. Юха къаьсттина хи эца а ца гӀерташ, нагахь санна тӀе дац аьлла хьайна хетахь, къаьсттина хи эцаро дан зе дац цигахь. Юха когаш билар, когаш билле хьалха, عدم ورود المسح على العنق. Цхьаболу нах шаьш масхь дечу хенахь, хӀо ворти чу куьйгаш хьоькхуш хуьлу, хӀо ворти чу масхь хьекхар бидӀат ду, хӀо ворти чу масхь деш дац. Ворти тӀе кхаччалц дӀахьо вай, юха хьалха меш чекхъевллачул тӀаьхьа, юха хьадаладо вай и ши куьг. Юха когаш буьллучу хенахь, цуьнан дагардалар барам оццул маьӀне бац. Кхузза хилли, доьазза хилли когаш буьллучу хенахь. بغير عدد, дагардалар барам коьрта дац цигахь. 17-гӀа تخليل أصابع الرجلين, ламаз оьцучу хенахь когаш буьллуш, пӀелгийн яккъаш, юкъа цӀаза пӀелгций а, юкъа пӀелг хьокхуш, цу юкъа хи дахийтар, иза чӀогӀа коьрта ду. Иштта 18-гӀа الترهيب من النقص في غسل الرجلين. Ши ког буьллучу хенахь къаьсттина оцу шина кога тӀехь меттиг йисарх шен хи ца кхочуш, цунах ларвала везаш ву ламаз оьцуш волу стаг, хӀунда аьлча пайхамара цу хьокъехь ваӀид, кхерам бу тесна жоьжахатица йитинчунна. Цхьа пӀелг биллалла а, цхьа шай диллалла а меттига шен когах хи ца кхочуш юьсий хьажа везаш ву иза. 21-гӀа, нагахь санна и йисина хилар шена билгалдалахь, ша эцна ваьлча, миччахьа ша ламазан оьцуш йила езаш йолчу меже тӀехь оццул йолуш йолу меттиг шен йисина хилар билгалдаьлча, إعادة الوضوء, и ламаз юха эца дезаш ву иза. 20-гӀа, значит, 21-гӀа, التيامن في الوضوء, бакъхье агӀо даиман и лело еза цо, ламаз меженаш юьллучу хенахь. إسباغ الوضوء على المكاره, лаа ца лууш, хала долуш шехьа, шийла йолуш шехьа ламазаш эцар, иза деза хилар. Юха 22-гӀа, عدم ترتيب الوضوء لا يفسده. Амма нагахь санна цкъа хьалха йила езаш ерг хьалха ца юьллуш, шолгӀа йогӀуш йолу межехь йиларца ламаз эццехь, юха и ламаз юха карладаккха, юха эца, юха и ламаз юха дан, юха эцарехь, юха эца ца деза иза, тоьлуш долу даш тӀедоьгӀуш делахь, и перз ду аьлла вай хьахийнехь а, амма хьайн нисделлехь ца хууш, юха эца ца оьшу хьан иза. 27-гӀа, التخفيف في الوضوء, наггахь ламаз оьцучу хенахь дай эца дитар, цкъацкъа меже юьллуш, наггахь, масалан, цкъацкъа меже юьллуш, дай эца дуьтуш. 28-гӀа, цхьамма лелийна долу хи, цхьамма чу куьг Ӏоьттина долу хи, оцунна иза, цунна жирго а ца еш, иза ламаз эца мегаш хилар, хууш хилар. АллахӀ Деле доьху вай боккъала а, нийса пайхамар ма-эццара, ламаз эцар тӀехь, иштта пайхамар ма-ярра, цӀано яр тӀехь АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم فاستغفروه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، лераме вежарий, баккъала а вай хӀара хӀунда дуьйцу? Вай тарихехь, вай ислам динехь уггаре сийлахь долу Ӏибадат тӀебоьдуш болу некъ хӀара болу дела, иза уггаре сийлахь долу Ӏибадат ламаз ду, тӀаккха оцу ламазан кечам, цӀано вайна хууш хилийта, оцу Ӏалашонна дуьйцу вай иза. Ламаз эцарехь 12 хӀума билгалдан дезаш ду элира вай, ламаз эцарехь. Исс хӀума билгалдина вай, 10-гӀа хӀума хӀун ду аьлча, فوائد يحتاج المتوضئ إليها, ламаз оьцуш волчу стагана хаа безаш болу пайданаш. Уггар хьалха, الكلام المباح أثناء الوضوء مباح. Доцца аьлча, мегаш долу къамел ламаз оьцуш волуш вистхиларо дан зе дац хьуна. ШолгӀа, الدعاء عند غسل الأعضاء باطل لا أصل له. Ламаз оьцучу хенахь меженаш юьллуш, хӀора меженаш шен цӀарах дан деза хӀара доӀа бохуш, иштта Ӏамийна ду вай. Делахь, и тахана нийса ца хилар, и бух тӀера ца хилар вайна билгалдаьлча, иза таса деза вай, и санна долу хӀума дита деза вай, бух тӀера дерг лело хьовса деза вай. Бух тӀера дерг дицдо вай, бух тӀера доцург вай дукха леладеш, цунна тӀаьхьадовлар. Цундела хӀора меже юьллуш, цхьа хӀума деша дезаш вац хьо. ХӀора меже йоьшуш, хӀара деша деза, важа деша деза бохуша такаллуфаш йина вайна делахь, иза цхьана наха дийца а дуьйцуш, царна тӀаьхьахӀиттина йина ечара. ИншааллахӀ, сатуьйсу вай уьш цу тӀехь галбевлла ца хиларе, АллахӀ Дала церан къобалдийр хиларе сатуьйсу вай. Амма делахь вайна тахана, вайна билггал дерг, нийса дерг билггал даьлча бакъонна тӀаьхьадаза дезаш ду вай. Коьртаниг ламаз оьцуш бисмиллахӀ ният хилар, юха эхарехь вай билггал дина долу суннатехь доӀа дар и Ӏамадина. КхоалгӀаниг: لو شك المتوضئ في عدد الغسلات, ша ламаз оьцучу хенахь, шен меженаш ша мацуза йиллина шена ца хаахь, уггар лахара йиллина йолуш йолу межена тӀе а доьгӀна, меже юьллур ю цо. Иштта وجود الحائل مثل, масала, зударшна пӀелгаш тӀе хьаькхна хӀума елахь, маникюр олу-кх цара, масала. И санна долуш долу хӀума лак тайпа хӀума тӀе хьаькхча, иза мегар ца хилар, дӀадаьккхиний бен, иза ламазана мегаш ца хилар. Амма кхин важа басар ду, и басар хьакхаро дазе дац. Куьйгаш тӀе хьокхуш зударий басар ду, масалан. ПхоьалгӀа: يتوضؤون لكل صلاة، يجوز الاستعانة بالغير في الوضوء. Ламаз оьцучу хенахь кхечуьнга гӀо деха мега, кхечо гӀо деш ламаз эца мега. ВорхӀазалгӀа: يباح للمتوضئ أن ينشف أعضاءه بمنديل أو نحوه. Ша ламаз эцна ваьлча, шен меженаш тӀе кехат хьаькхна, иштта гат хьаькхна, якъо мега цунна, ца якъош Ӏадита мега цунна. ХӀинца 11-гӀа хӀума ламаз эцарехь долу: المسح على الخفين. Ламаз оьцучу хенахь кога йоьгӀна йолу хӀума, ламаз карахь а долуш кога йоьгӀна йолчу хӀуманна тӀе, когаш ца биллича а, тӀе масхь дан мега. Уьш кога йогӀуш йолу хӀума масийтта кепара ю, маьхьсеш хуьлу, иштта носкеш хуьлу, портянкаш хуьлу, кога йоьгӀна мачаш хуьлу, тайп-тайпана бес-бесара кога йоьгӀна йолу хӀума ю иза. Коьртаниг и цӀена хилар, нажас ца хилар, ламаз карахь а долуш кога йоьгӀна хилар. Юха ламаз карадаьллачул тӀаьхьа, ю ламаз оьцучу хенахь когаш ца биллича а, оцу тӀе масхьа дичхьана кхачам бу хьуна. Когахь йолу носкеш бен уьш яцахь, тӀе масхьа дичхьана кхачам бу хьуна. ТӀаккха оцу масхьа дара бехкам а вай ма-аллара, ламаз карахь долуш кога йоьгӀна хилар и хӀума. 12-гӀа тӀаьххьара а ламаз эцаре долуш долу вай дийца дезарг: أحكام تتعلق بالمسح على الخفين, цхьа бархӀ хӀума хьахийна дуьтур ду вай. Уггар хьалха ахь ламаз оьцуш кога йоьгӀна йолу носки тӀе масхьа динехь, خلع الممسوح عليه لا ينقض الوضوء. И носки ахь масхьа динчул тӀаьхьа когара хьаяьккхинера аьлла хьан ламаз ца духу. Амма юха и кога а йоьхна, кхидӀа цунна тӀехула масхьа деш дӀаваха йиш яц хьан. Ламаз ца духу хьан и когара дӀаяьккхинера аьлла маьхьсий. ШолгӀа: انتهاء مدة المسح لا تنقض الوضوء. И масхьа дина йолуш йолу, и кога йоьгӀна йолу хӀуманна хан чекхъяьлча, тӀаккха хьан ламаз ца духу. КхоалгӀаниг: تنزع الخفاف من جنابة. Лийчар тӀедеанехь, тӀаккха когара дӀаяккха езаш хуьлу и носки ерг, кхин ерг цӀано ечу хенахь. ДоьалгӀаниг: اللبس على طهارة شرط للمسح. Вай хӀинца ма-аллара, ламаз карахь а долуш кога йоьгӀна хилар, и цхьа бехкам бу цуьнан. ПхоьалгӀаниг: محل المسح, и масхьа деш йолу меттиг хӀун ю, когахь йолу носки хили, маьхьсий хили иза, тӀехула ю. ТӀехула йийр ю. ТӀехула дийр ду и масхьа. Лахара пӀелгаш тӀера дӀаволавелла, иштта хьорке лакхаваллалца тӀехула дийр ду масхьа. ЙолхазалгӀа: مدة المسح ثلاثة أيام. Некъахочун, ламаз дацда йиш йолуш волу некъахочунна кхаа денахь, буьйсанна когара хӀума дӀа а ца йоккхуш, ламаз мацца оьцу тӀе масхьа дан йиш йолуш ву иза. ЦӀахь волчу стагана денна, буьйсанна когара хӀума дӀа а ца йоккхуш, хӀора ламаз оьцучу хенахь тӀе масхьа дан йиш йолуш ву иза. ВорхӀазалгӀа: يبدأ توقيت مدة المسح من مباشرة المسح. И дӀайолалуш йолу хан, и масхьа дан мегаш йолу. Ахь Ӏуьйранна ламаз эццехь, кога йоьхна ахь носкеш, юха делкъа ламаз оьцучу хенахь тӀехула масхьа де ахь. Кхана делкъа ламаз хан хиллалца, ахь масхьа дина йолу хан хиллалца, оцу носкеш тӀе масхьа деш Ӏан йиш ю хьан. БархӀазалгӀа тӀаьххьара а, оцу масхьа дарх вайна хаа дезаш дерг, хийла стаг а, лаза а вай, куьйга тӀехь хилла иза гипс хуьлу тоьхна. Иштта я дӀайихкина перевязка хуьлу, И санна долчу хӀуманна Ӏеламнехан дешнаш тайп-тайпанара ду цу хьокъехь, делахь, тоьлуш дерг далил агӀор, вай ма-аллара, вай Ӏамийначу декъехь «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها» аьлла аят далош, вай Ӏамийначу Ӏилманчаша билгалдаьккхина вайна цу тӀе масхьа дан оьшуш ца хилар, я и дӀайихкина йолуш йолу, и гипс хилла, я перевязка хилла иза, и бахьана долуш тема дан оьшуш ца хилар билгалдаьккхина вай. Цундела, амма и хьайн ницкъ ма-кхоччу, и гипс йоцуш йолуш йолу, кхидӀа йолуш йолу меже, хи кхочуш йолу меже, хьайна тӀе хи кхачадало йолуш йолу меже хи ца кхочуш ца йитар, амма хьуна хьаясталур йоцуш я хьаястича дика хир йоцуш йолу меже, дӀакъевлина йолу меже, иза цу тӀе масхьа ца дичий волу хьо, цхьаъ, шолгӀа, я и хӀума перевязка ечу хенахь, я гипс тухучу хенахь, хьан ламаз карахь долуш, и тоьхна хилар иза шарт яц цуьнан кога юхуш йолчу носки, иштта мачий санна. Уьш ша вай Ӏамийна ду, делахь а вай далилаш ца далош, карладоккхуш ду уьш ша, массарна а хууш хилийта, довзуш хилийта а, тӀаккха тахана цу тӀехь кхачам бо вай, вай хӀинца диснарг оцу цӀано яран декъехь кхин ялх дакъа ду. Исс дакъа дӀадели вай, 10-гӀа дакъа уггар коьртий долуш гӀуслах хӀоттаделла ду иза тӀедогӀучу дарсехь, тӀедогӀучу хутбехь, Делан пурбанца доцца кхето хьовсур ду вай. АллахӀ Деле доьху вай баккъала, АллахӀ Дала нийса хила долчу, пайхамар деана долуш долчу нийса хила долчу суннат тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала тиларх Ӏалашдойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.